Аԥсны иреиӷьу аԥсуа ҩалкааразы аицлабра хацыркын жәабранбзаза. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан афотоцәыргақәҵақәа, иаарту алекциақәа уҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аконкурс ԥшь-етапк рыла ишьақәгылоуп. Ҩ-етапк мҩаԥысхьеит, мшаԥымза 25 рзы ахԥатәи аетап хацыркын. Уи аҿы ишазԥхьагәаҭаз еиԥш, адегустациатә комиссиа алахәылацәа аҩы зтәу дцәырымгаӡакәа иҟаҵамҭа маӡала ахәшьара арҭон. Акомиссиа ирыдгалан еиуеиԥшым аетапқәа рылҵшәақәа рыла иалхыз 38 ахкаҩы. Мшаԥымза 26 рзы агәаҭара иахрыжьит 13-ҩы ашкәакәеи аиқәаҵәеи. Иахьа иаци избо ала, зхаҭа бзиоу ҩқәа имаҷӡам. Ақыҭанхаҩцәа роуп иҟазҵо. Ари фабрика, заводӡам, егьи урҭ алакӡам, напы алакӡам. Ақыҭанхаҩцәа роуп. Ҳара аԥсуаа ианакәӡазалак ҳтрадициа бзианы иҟаҵара. Аха иаҳцәымӡбаратәы иҵегь-иҵегьы имаҷымкәа абас аконкурсқәа ҟаҳҵалозар, сгәы иаанагоит, иҵегьы ахаҭа бзиа иҵегьы иазҳауеит, иҵегьы еиӷьхоит. Адегустациатә комиссиа алахәылацәа зегьы ирызҭарҭәоит аҩы ахкқәа. Дара аԥштәы, агьама уҳәа гәаҭаны асиа ианырҵоит. Ас еиԥш аицлабра хықәкыс иамоуп аҭыԥантәи аҩыҟаҵаҩцәа адгылара рыҭара, насгьы иааидкыланы аҩыҟаҵара аҿиара аҭара. Есышықәса иҵегьы иҵыҵуеит, иҵегьы иазҳауеит ахыԥхьаӡара, дара, ақыҭанхамҩацәа интерес иркуеит. Ҳара аԥсуаа, са исҳәахьеит, ҳара ҳтрадициа даара иҳаркын анкьаӡа. Ҳара ажь хкқәа иҳамоу, амлахәы, ауасархәа, каҷыҷ, аӷбажь, егьи даара ирацәоуп. Адунеи аҿы зегьы унаԥшы-ааԥшыр, егьир, ҳаиҭӡам хыԥхьаӡарала ҳара ҳажь, аԥсуа ажь хаҭа. Аха арҭ зегьы иаҭаху рызҳарҳароуп. Адегустациатә комиссиа агәаҭарақәа ианрылгалак ашьҭахь алкаақәа ҟарҵоит. Анаҩс ииасуеит аԥшьбатәи аетап ахь, даҽакала иаҳҳәозар, аиааира згаз аконкурс алахәылацәа аҳамҭақәа ранашьарахь. Агран-при иаԥсахаз миллионк аԥара ианашьахоит. Иҟоуп егьырҭ еиуеиԥшым акатегориақәагьы. Иаҳҳәап, иреиӷьу аԥсуа ҩышкәакәа 2022 ахьтәы медал иаԥсахо 300 000 мааҭ аԥара ианашьахоит. Араӡны медал 150 000, аџьазтә медал 50 000. Иреиӷьу аԥсуа ҩеиқәаҵәа 2022 ахьтәы медал иаԥсахо ианаршьоит 300 000 мааҭ, араӡны медал 150 000, аџьазтә медал 50 000. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.